Banget dia girang. Dia girang banget. Enak banget tuh. Kapan lagi mandi? Benang di atas peti. Eh, kalau saya sampai posisi di dalam berdua, orang bilang anak sama saya. Eh, emang nggak ada pakai kayak Itu, Bang. Buset, emang tadi apa bilang, Bang? Mana ini gak ada kuncinya? Ada kunci. Eh, tetep aja Bang bilang sama Bang Ivan nggak bakal bayarin. Biar kata Bang Isa udah ada kunci, tetep aja. Bang Ivan sama Romo semua bakal jadi. Bang Keras juga mau masuk atau mau pulang? Kagak lagi, Bang, mau masuk dalam. Bang, kalau kata orang di sini kan betul mati ditusuk dalam kuali kudu buangnya, Bang. Nih, jago-jago palang itu kayak izin Bang Ipan masuk dulu persyaratannya. Oh, jadi abang punya palang pintu, Bang? Palang pintu, palang bambu, palang kereta juga ada, Bang, di sini, Bang. Ayo juga deh, Bang. Jangan lu tanya. Eh, Bang, saya kasih tahu, Bang. Ibarat baju kepala basah, masak nasi jadi bubur. Biar kata yang orang mau mati berkala tanah, setapak bakal makan yang bubur. Bang Keras juga mau masuk nggak mau pulang. Gigi susah mundur. Eh, Bang, mending abang pergi ke Senayan, ke mampir ke sini. Daripada yang ajak abang ke kesampean, mendingan angkat kaki dari sini. Oh, jadi saya baru mau suruh suruh angkat kaki, Bang. Angkat kaki. Eh, Bang, bantalan buat saya, Bang. Kamu udah sampai di sini, sampai angkat kaki, Bang, dari sini, Bang. Jadi kemauan abang apa itu, Bang? Sini itu, Bang. Apa, Bang? Eh, Bang, kita lah jepit kerang kerang sembunyi lubang batu. Bilang pasang mata pasang mau biar terang, ini ada pinjam sini satu persatu. Oh, jadi suruh berkelahi, Bang. Bang, kelahi, kau juga pukul. Wah, tenang aja. Kalau Bang Ipan selalu ngajar, Bang. Oh, ngajar. Oh, semua, Bang. Waduh. Ini muridnya semua, Bang. Ternyata di sono Bang Ipan ngajar, Pak. Bu. Ngomong-ngomong ngajar apaan? Ngajar silat, ngajar pukul. Ngajar baris berbaris. Ya udah tahu ada silat gini ya, Bang, ya. Ngajar pukul lah, Bang. Gitu, Bang. Jadi saya mau tahu bagian mana, Bang. Lu tinggal pilih lu mau yang mana. Oh, jadi tinggal pilih. Lu tinggal pilih lu mau sama gua boleh, sama dia boleh. Bukan begitu. Gue cari yang kumisnya rantai. Lu miring-miring kumisnya. Yang kayak gini. Dingdet. Begitu, semalam habis minum bini. Bukan masalah begitu. Hujan kaget panas sekali sampai kaget. Ini biru pada biru lu hujan. Hah? Nah, gua habis muter-muterin bini gua jadinya begini. Oh, begitu. Main lu kita lihat permainan. Eh, Bang. Dan bagaimana apa, Bang? Sembaran bukan sembarang-sembarang batik keris indah warnanya. Permainan bukan sembarang permainan, permainan saya kagak ada duanya. Pak, mana duitnya, Bang? Ayo, Bang, kasih tahu, Bang. Cukup. Apa ya? Tuh baru kulitnya, tar bijinya. Biji apa maksudnya, Bang? Biji mata lu soek. Biji mata soek kayak gimana? No, tanya pengantinnya ngapain no? Kenapa? ya? Hah? Nangin anyang-anyangan kali. Bukan. Dia mengeluarkan secara khidmat, Bang. Dia sedih, Bang. Bukan apa-apa, Bang. Ente ngomong sembarangan aja. Ya gua takutin nahan anyang-anyangan. Bukan begitu. Eh, Bang, bintang bersama-sama air kering beribu satu, Bang. Berapa banyak abang punya jagoan? Biar jagoan sini, Bang, ada jagoan abang satu persatu, Bang. Mana aku mau tahu jagoan Oh, pengen tahu juga, Bang. Kasih tahu, Bang. Nih, yang ini nih. Bang, ada sambut kudu ada jalannya, ada buah udah pasti ada kembangnya. Sebelum nih jago ketemu met tandingannya gerakin tangan sebagaimana pasti. Ah, Bas. Anak macan gimana tentang sama dia, Bang? Anak macan, tangan. Kasih tahu. Berat bangunnya. Ah, lawan Power Ranger. Lu mau lawan yang mana? Ayo. Lawan mana? Keroyokan. Tinggal pilih. Tinggal pilih. Bang, kok rame-rame nasi goreng pakai daun mengkudu? Yuk kita tepuk tangan biar rame ya. Jago-jago bakal. Eh, tepuk tangan, Bang. Bang, yang mana jagoannya? Oh, lu pilih, Bang. Yang baju merah ada, yang baju biru ada, yang baju putih juga boleh. Udah saya turun sebagian harta saya kalau tanya ke dia, Bang. Bang, dari gua udah kepala tanggung yang mana aja gua jadi. Bang, kasih tahu, Bang. Bang Ipan, gimana? Terusin jangan? Lanjut. Terusin jangan? Apa kawin sama janda sebelah aja, Pak? Datang lebih baik. Buset, kata lebih baik. Emang ini masalah perawan. Ya kalau nenek-nenek kok sampai begini-begini banget. PA. Lain. Makanya justru masalah anak perawan. Bang Ipan, terusin. Terusin. Tambahin 200. Cepet. Bang Macul Jangan lagi. Makanya lu mau ngapain datang? Eh bang, main pukul jadi, berkelahi jadi, main pantun jadi. Oh, jadi lu mau gimana jadi? Jadi. Pagi-pagi lah mau gamparin orang. Lu mau ngapain? Lu pakai nanya bang, juragan gue bang. Kenapa? Gue pengen yang ngelamar namanya Bogi Sel bang. Lu tanya dulu dia mau lamar apa mau nikahan? Mau nikahan ya? Bang, saya mau nikahan. Wah, Mau nikahan. lu yang nyangkut pertanyaan lu centeng yang pegang ojek. Buat bang Somai PA. Lu kalau datang kemari yang benar biar berkelime maksud tujuannya apa? Biar Bang Ipan datang kemari pengen namanya nikahin namanya Pogi Sel. Yo, kayak apa begitu aja. Lah, lantaran kenapa bang? Lah, ada Jagoan nih, Bang. Bang Ipan ini jagoannya, Bang Ipan. Jagoan, Bang. Bang jagoannya. Kasih tahu, Bang Ipan, kampung rawa dulunya tempatnya angker. Sekarang mulai jadi pemancingan. Bang Ipan kalau mau ini cowok yang tetap jangan gawe pancingan. Oh, gue jelek. Palsu, palsu gimana? Asli. Asli, asli. Lumayan buat beli pempes. Lantaran lu beli pempes anak susu gua bagaimana? Tenang aja ya. Gimana? Bang Ipan lagi rogo-rogo kantong. Oh, dia mau nyawer. Saya pakai kincilan. Karena mau nyawer. Gimana urusannya sih? Itu lagi rogo kantong. Bukan gak lihat. Bang! Eh, Eh bang, tang tang tang, ting ting ting, tung tung. Wah, apa sih pada ketawa? Eh, badan paling lu kayak kentang, badan ceking mukel kan lu tuh. buset. Itu dia maksud dan tujuan gua. Tadi lu celek, buat lu cepet, lu celek aja, kau kagak keluar lagi duit. Tahu gimana? Tadi lu bilang apaan? Tang tang tang, ting ting ting, tung tung tung. Bunyinya jangding dong. Eh bang, biar kata badan gue ceking, muka gue kelitung. Bang, banyak perawan yang minta digendong. Wah, yang jadi pertanyaan tuh perawan matanya katarak apa Kakinya separuh. Sebagai cacat ya. Lu jagoan nggak pakai remote control, maju mundur, maju mundur. Buset. Lu kayak maju mundur cantik. Boleh sampai udah selembang. Lah, gua emang jawari apa begini katanya. Lah, Gue ketemu manusia yang kayak gini nih. emang apa? Di Ragunan kagak ada tampang kayak monyet. Lah. Lu ngatain kayak monyet. Gua punya tebakan buat lu. Buset. Gua nggak mau berantem nyari kalau lu bisa jawab. Nih, rombongan semua boleh masuk. Buset. Bang Ipan, tenang. Iya, bisa makan nih. Tenang. Cukup sederhana. Apa tuh? Binatang-binatang apa yang kakinya 10? Mikir dulu. Binatang kaki 10. Laba-laba 8. Nah, Iya. Kaki 1000 kebanyakan. kaki 1000 kami aja udah kaki 1000 lalu we PA. Gimana? Lu tanya mau juragan mau tahu kagak dia? Bukan. Binatang yang kakinya 10 apaan? Ya, kaki dari kawinan gini. Lalu gimana? Gua kasih syarat gampang. Gak perlu berkelahi. Gua nyerah bang kalau kayak gitu bang. Nah, ayam kakinya berapa? 4. Empat. Ayam. Ayam kakinya 2, ayam bayangannya 4 PA. Eh bang, kuda kakinya berapa? 4. Monyet kakinya berapa? 4. Empat. Lu bagaimana? Monyet ke tangan 4, 2. Oh iya, lu kakinya? 2. Jadi kuda monyet lu. Gitu. Itu namanya pakai akal, bego. Lu bang. Nah, gua kalau kagak pintar gua kagak dibayar. Itu belum dibayar. Makanya. Bang monyet apa yang kepalanya 2? Gua monyet apa kepalanya dua. Tanya lu. Eh, seumur hidup gua dari gua kecil sampai sekarang belum pernah lihat monyet palingnya dua. Kalau ular paling dua ada di depan manis, di belakang jahat. Kali nunjuk. Apa begitu, Bang? Lu jadi kagak tahu monyet kepalanya 2. Lu gua kagak tahu. Yang ngatung ngumpet di meja, yang ngatung lu nongol. Jadi lu samain gua sama monyet. Ya. Wah. Buruan, buruan. Biarin aja. Tenang Gua aja. yang tadi nungguin. Kapan lagi pergi Bang, pesantren? kalau tikus mah di atas lemari ada kecoa. urusan layak. Maksud lu, Bang? Daripada lu mampus mendingan lu bawa pulang semua rumah. Bang Ipan, berkeras juga jagoannya. Beri. Emang emang bener anak tikus main di atas lemari. Bapak, bapak. Anak kecil seperti bang. Bang, gue mampus di hari. Daripada gue pulang serombongan. Oh jadi lu keras juga? Keras. Menantang gua. Bang Ipan enak itu mau dibanting. Bang PA. Hai. Masalah kayak bakar jaling. Nih gua di mari. Gua masih gigi satu lu bukan Karena maju lu. begini gua bertanya mau gua duluan ngepul. Gua belum masang. Duh, kalau yang namanya jago. Tuh. Eh, tuh. Tenang. Licin. Bang, kasih tahu Bang. Bang, kasih tahu Bang. Bukan begitu, Bang. Ini gara-gara STP. Suami tekanan bini. Itu kapal. Enak kamu tuh. Kapan nanti mandi? Cakep lu menang. PA. Aneh aja sih lu. Lu girang bak-bakan. Gua mandi belum, makan belum. Serapin air. Itu dimandiin. Lagi Bang, masih ada lagi? Masih. Bang, ini kalau dikala boleh masuk, Bang. Oh boleh masuk, kalau dikalah. Mana lagi sini turunin? Bang, biar cepet, Bang. Yang mana lagi? Temen lu udah kojor. Abang bener jago. Jago. Mana lah Bang Jago? Jago. Lu gua ada biang. Buset lu kata gua ayam. Lu kok mau beneran sih? Lah, ini ayam bener. Bang, tradisi dimakan zaman. Bilang tradisi dimakan zaman budaya asing dibanggai-banggai. Maksud abang bagaimana? Abang datang ke sini sopan, jangan rame-rame bikin kaget. Waduh, jadi kedatangan saya merombongan bikin abang kaget. Bikin gua kaget. Waduh, abang kagak senang. Lah kagak senang. Bang Nil kenain toyeng si jago muda. Pala gua potong, kaki gua potong kalau udah ngadepin orang. Gagal, Bang. Jago. Mantul ya. Kamu ayam. Bang, mendingan sekarang lu bikinin gua kopi hitam jangan sekali-kali lu gulain. Biar kata di sini lu mulut tinggi jago berantem kagak nyampe semenit bakal gua kalahin. Ayo. Bang jalan-jalan ke kampung Rawe naik metro mini disangka maling. Baju abang boleh Jawa Semarang pakai rok mini sama legging. Lu pakai jalan berdua. Lu gimana? Pantesan pada kendor. Bang, ini hari gua tutup kalau begitu. Bismillah awalan kata alhamdulillah puji dan syukur. Maksudnya bagaimana? Ini hari kagak usah panjang kata panjang cerita kita lihat siapa yang jatuh tersungkur. Hei, ah, ah. Bang, Mau ditambahin? Tambahin apaan, Bang? Mau ditambahin apaan? Tambahin apaan? Tambahin nasi uduk. Sini, jauh banget. Kawan, tenang aja. Di depan gua di belakang. Sendok sama garpu nggak ada? Ayo kita kerokin. Ayo kita kerokin. Kerokin kata Mas Bang. Kerokin, keroyokin. Yang keroyokin. Lu ngapain mau tiduran di sini sih? Kayaknya kayak begitu semalam. Lo bang, 100 kilo, yang lu 70 kilo, gua paling bawah. Kentut lu. Eh bang, gimana bang? Jagoan dari nonton 101 sekarang saya juara satu empat orang semua bang. Bang, tahu dulu bang, masih ada syaratnya lagi bang. Syarat apa lagi bang? Bang, kalau kata orang sini potong kayu pakai gergaji kudu ditajemin. Ayo dengar, kamu Bang Ipan bertahun-tahun jago ngaji lagu segini yang tolong dikumandangin. Oh jadi cuma lagu segini doang bang? Cuma ngaji bang? Eh bang, silat simbol dunia. Udah tadi bang, saya mau tahu bang. Ngaji bang, buat simbol akhirat. Oh begitu bang, baiklah bang. Bang sedikit saya kasih tahu bang. Bang Ipan bang, sebelum jadi orang kemarin bang, 3 hari 3 malam dia bang. Di dalam musola dia bang. 3 hari 3 malam dalam musola. Kaki keluar keluar bang. Oh dia ngaji wirid dikir itikaf bang. Terkunci yang berpol. Yang bener aja. Ini lagi ya bang. Eh bang kalau aku makanan siap saji, makanya jadi begini gini. Kalau abang bener, kampung bang Ipan jago ngaji lagu sekalian bang biar kemana lagi bang. الله جاد محمدا تعذيبا وعباه فضلا بالله واميما صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما. Bang, syarat pertama dari putri bang, syarat kedua yang terakhir aku sekarang ayah ame juragan saya beserta rombongan dan menyapa boleh masuk ke dalam bang. Baik bang, masalah berantem memang abang jago, masalah ngaji memang abang lagi. Tapi ada amanah dari Kong Haji kan buat Bang Ipan ini bang. Apa itu bang? Bang Ipan, ada amanah dari Kong Haji buat Bang Ipan katanya. Amanahnya begini kata Bang Ipan. Bang Ipan jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli sepatu. Kalau Bang Ipan udah jadi pengantin baru katanya, tolong jangan lupa ambil lima waktu. Oh, Bang Ipan, ada amanah dari sesepuh kampung sini katanya donat tidak sembarang donat, donat itu donat tertin. Amanah tidak sembarang amanah, amanah yang begini nih yang mesti dijalanin gitu. Dengar ya Bang Ipan? Dengar ya bang. Rumah-rumahnya udah nafsu bang. Ayo deh bang, kebanyakan cerita punya mulut kudu dijaga kudu ngomong hati-hati. Saya salut dan juga bangga calon menantu yang begini nanti. Ayo ucapin ahlan wa sahlan buat Bang Ipan. Waalaikumsalam. Allahu Eh, tunggu papa, kita sama papa aja. Jangan ngesepak. Iya, gendong papa. Ini tuh bang. Pak, gendong papa.